Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua. Pemirsa yang beriman, dalam Islam kita selalu dianjurkan untuk bersedekah. Bersedekah tidak harus memberikan harta yang banyak. Bersedekah juga tidak harus diberikan kepada orang tertentu. Sedekah boleh dilakukan oleh siapa saja, baik orang kaya maupun orang yang tidak kaya. Sedekah tidak harus selalu manusia yang jadi tujuannya. Hewan dan tumbuhan pun bisa. Contohnya, sedekah kepada kucing dengan cara memberinya makan. Para ulama mengatakan bahwa kucing merupakan hewan yang paling baik, dan hukumnya sunnah jika kita memelihara dan memberi makan kucing. Karena memberi makan kepada semua makhluk hidup dihitung sebagai sedekah oleh Rasulullah SAW. Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah SAW Alaihi Wasallam pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang hidup atau basah akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia atau binatang maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Salah satu keutamaan bersedekah adalah bisa melipat gandakan harta. Sedekah tidak menjadikan sisi orang menjadi miskin, tetapi malah menjadikan orang tersebut kaya raya. Hal ini sebagaimana hadis riwayat Bukhari yang menjelaskan keutamaan sedekah bisa menjadikan sebuah harta menjadi besar layaknya gunung. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jagalah diri kalian dari neraka Sekalipun hanya sedekah setengah biji kurma, barang siapa yang tak mendapatkannya, maka ucapkanlah perkataan yang baik. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim: "Memberi makan kucing termasuk sedekah yang mudah dilakukan. Keberadaan kucing sangatlah banyak di sekitar kita, sebagian ada yang dipelihara orang, dan tidak sedikit pula kucing yang hidup bebas di alam dengan mencari makanan sendiri." Kucing-kucing yang hidup di alam sering kesusahan dalam mendapatkan makanan. Hal inilah yang membuat kucing asing terkadang tiba-tiba datang ke rumah kita untuk meminta makan. Ia tidak meminta makanan yang baru dan banyak, sedikit makanan sisa pun ia terima. Jika kita bersedia memberikan sedikit makanan kepada kucing itu, maka hal tersebut sudah merupakan sedekah bersedekah kepada kucing walau hanya dengan sedikit sisa makanan kita atau hanya kepala ikan maka bisa menjadi amalan yang dapat menuntun kita menuju surganya Allah maka itu ketika kita sedang di jalan tiba-tiba bertemu dengan kucing jalanan yang kurus maka belilah sedikit makanan dan air untuk kucing itu karena kucing itu pasti sedang kelaparan dan susah mendapatkan makanan Janganlah pelit mengeluarkan sedikit uang untuk membeli makanan kucing, karena kebaikan bersedekah kita kepada kucing tersebut akan mendapatkan pahala dan balasan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membuka pintu rejeki. Hal ini karena kita telah berbuat baik kepada makhluk Allah yang bernyawa. Rasulullah SAW pernah berpesan kepada para sahabat. Untuk selalu menyayangi kucing layaknya keluarga sendiri. Dan bagi mereka yang menyakiti hewan berbulu ini, hukuman yang sangat serius pun menanti, yakni siksa neraka. Rasulullah pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya?" Lantas Rasulullah menjawab dengan sabdanya, "Di dalam setiap apa yang bernyawa ada pahalanya." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Rasulullah pun pernah ditanyai Ya Rasulullah tunjukkan kepada kami karakter utama orang yang sangat dekat dengan Allah Maka Rasulullah menjawab belas kasih Jadi orang yang memiliki rasa belas kasih hidupnya selalu diberkahi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada yang kita perlukan di sini selain kuatnya keyakinan kita kepada janji Allah Ta'ala semakin kuat keyakinan seorang hamba akan janji Allah maka semakin besar pula kepercayaan yang akan Allah Ta'ala berikan kepada hamba tersebut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah berseru Hendaklah kalian mencari rejeki dengan bersedekah Redaksi dari hadis ini sangatlah membingungkan Karena bagaimana mungkin sedekah akan menambah rejeki Bukankah dengan bersedekah uang atau harta kita menjadi berkurang Memang begitulah kalau kita menggunakan logika matematika Jumlahnya pasti berkurang Akan tetapi sedekah tidak bisa didekati seluruhnya dengan logika matematika Ada logika iman di sana bahwa Allah Ta'ala akan melipat gandakan nilai sedekah seorang hamba Boleh jadi ketika kita membeli sebungkus nasi ikan dan air untuk kucing yang sedang kelaparan Uang yang ada di dompet kita berkurang jumlah nominalnya yang dikeluarkan untuk membeli makanan dan air tersebut. Akan tetapi, yakinlah pada saat itu kita langsung mendapatkan balasan dari Allah berupa ketenangan jiwa, kebahagiaan, kelapangan hati, dan keberkahan. Maka, tak terasa kebaikan yang sudah kita berikan untuk kucing itu akan berbalas dengan rejeki yang berlipat-lipat jumlahnya dari apa yang sudah kita berikan ke kucing itu Rejeki itu bisa dalam bentuk uang, bisa dalam bentuk kesembuhan dari penyakit Bisa dalam bentuk diselamatkan kita dari musibah dan bencana Dimudahkan dalam setiap urusan dan lain-lain sebagainya Adapun puncaknya adalah diselamatkan kita dari siksa neraka Sungguh sangat mudah bagi Allah untuk melakukan apa-apa yang tidak terpikirkan oleh manusia Semua ini terjadi karena Allah Ta'ala telah mengatur urusan rejeki dari semua makhluknya sekecil apapun Allah Ta'ala tidak akan salah alamat dalam membagikan dan mendistribusikan rejeki sampai kepada makhluk yang terkecil pun Hal ini sebagaimana firman Allah dalam Quran Surat Hud ayat 6-11 yang artinya dan tidak ada suatu binatang melata pun di bumi melainkan Allah-lah yang memberi rezeki kepadanya. Maka itulah ketika Allah memberikan kita rezeki, kita harus mensyukuri nikmat tersebut. Salah satunya adalah dengan berbagi kepada sesama makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nah di saat kita mau bersyukur atas nikmat yang telah Allah Ta'ala berikan dengan cara bersedekah tersebut Maka Allah pun akan berkenan menitipkan rejeki yang lebih banyak Serta tentunya lebih berkah kepada kita Itulah janji Allah untuk mengganti setiap harta yang dinafkahkan di jalan Allah dengan sesuatu yang lebih baik Hal ini sesuai dengan firman Allah dalam Quran, Surat Sabah ayat 34-39, yang artinya: "Dengan bersedekah, kita tambah dipercaya oleh Allah Ta'ala. Semakin banyak bersedekah, akan semakin bertambah pula kepercayaan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kepercayaan mana lagi yang lebih besar selain dipercaya oleh zat yang Maha Besar, yang Maha Kaya, dan yang Maha Kuasa?" Sesungguhnya rezeki itu ada pintunya, dan pintunya itu tidak akan terbuka kecuali dengan bersedekah. Semakin sering bersedekah, maka semakin sering pula pintu itu terbuka, dan semakin besar bersedekah, maka semakin lebar pula pintu itu akan terbuka. Itulah cara Allah Ta'ala dalam membalas kebaikan hamba-hambanya. Oke pemirsa yang budiman, itulah balasan Serikah yang mampu melipat gandakan rejeki dan membuka pintu keberkahan kita. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.